Good morning, mga Bumbo Beans. Good morning, hantang nga sa Mamaratihan, Bumbo Radyo, Tacloban. Good morning, Eastern Visayas. Ayan. Anyway, sir, may na ginawa siya ng mga balita regarding yung pagtaga kapasot panahon na baton naton. I don't know kung magkakaroon El Nino na ko din ano't baga move para nga dito naton agrikultura nga sektor kasi maapektuhan ko din siya handida. Although may da mga una gisirang itong Department of Agriculture nga may da mga pananom nga hiyang didahin kapaso hiton panahon. May dalot iba nga diri na ilubit kapaso mga pananom, sir. Okay, tama ka, Bumbo Beans. Actually, may kita mga sun-loving plants, may dalat kita mga shade-loving plants. Pero, considering panimo, mo kayo naging mention nga super El Nino, Bumbo Beans, regardless ito hiya kung sun-loving or shade-loving plants, still affected lagi hapon ito hiya. Itong sinisang ni mga super El Nino. Pero Bumbo Beans, I hope di rin niya, anyway, forecast pamanlay niya, Bumbo Beans, I hope diri gadi ni tumama ha aton kasi dako ini nga ayat, dako ini nga tarhog or hagitan aton mga paragoma. Diri lang aton mga paragoma upod gyapon naton mga puro pangisda. So, sa ko pa ang mga naglabing nga mga interview, we are now on a climate smart technology interventions or implementation across commodities including naton mga fishery programs, Bumbo Beans. Pero considering na nga how mismo Bumbo Beans nga super El Nino, no matter how smart ready and mga interventions, still maapektuhan gyapon ito. May gyapon certain degree of decline in aton mga production across commodities sa sektoran agrikultura. So I hope diri ini sugad magin-extend itong damage sa aton sektor. Yan kumbaga, although preparado na init aton mga paraguma, preparado na aton mga propangisda, pero when it is already beyond it aton control, Bumbo Beans, talaga, whether we like it or not, kailangan na gudla nala ito hiyan aton akseptaron, Bumbo Beans. Okay. So, aton mga paraguma, ginhimuan na ito naton yan mga kangay na pitad, mga aksyon, just in case matabi ni. Actually, di kita long dry spell yan na Bumbo Beans, na experience na naton long dry spell. Umuraiha pa nga nini amo na ito El Nino. Kan mas maging mauraiha pa nga ni mas sisiring na din naton talaga nga super El Nino kasi madra-dry up talaga tanan nga mga water source naton, nga mga pagkukuha naton ng tubig talaga mawawara, mauubos, mahubas. Bisan mismo na aton mga kakahuyan nga nakaka-generate ng tubig, posible gyapon mapiktuhan or mamatay mismo Bumbo Beans kung super El Nino talaga natin matabo din niya aton. Okay. So, dili ta aton mga paranaw pag hinahinay na ba naapektuhan sir ito naton mga paranaw waray nga ni uuran na sir hapag kaya na. Tama ka, Bumbo Beans, talaga may na napipirang mga pangunahon naton nga mga commodity nga affected na ini nga El Nino. Pero ginbubuhat naton or ginhimuan naton inihin mga option or mga alternative nga bisan na adi na ang long dry spell ha aton, at least diri maura-ura naton mga paraguma makaka-produce pagyapon nila bisan lahira for consumption or pagbaligyahin mga limitado mga produkto agrikultura mga pangunahon naton ng mga merkado. Okay. So, baga magiging intervention na no choice kita kundi mag-angkat lanat produkto nga waray kita kung maapektuhan man na sir. Amo talaga ito ya Bumbo Beans magiging last option naton. Mag-import talaga kita or makuha talaga kita or maangkat talaga kita tikang mga nearby regions or bisan mismo hagawas ito naton nasod nga diri na apektuhan tatawag natin nga super El Nino. Okay. So, hapag kaya na, sir, ito natin supply so far, paman. Okay, paman, wari baga problema, sir? Hapag kaya na stable pa natin supply. Sada kasi kita yan happy can harvest season, Bumbo Beans. In fact, natin mga local farmers sa Tacloban, gin-encourage na natin nga direkta makagbaligyan ira mga produkto ato mismo ha City Hall grounds from Monday to Friday ito Bumbo Beans. So nasiserbihan nato na naton mga damo nga mga client sa City Hall, especially gyapon ang iba pa nga mga walk-in nga mga gusto pang malitin pinakabarato nga pinaka-presko nga mga
mga produkto pan-agrikultura, mapapalit gyapon ito naton yan ha. City Hall grounds direktamente mismo tikangan aton mga local farmers din sa Tacloban. Okay. Yan na, Didihan Norte, at tumat at baga source ito natin mga produkto utanon, Dida sir. Ano't baga may ada natin na eksista dito Norte nga mga inin utanon, sir? Damo kalain bububins, labinahan nyo kawaya na Santa Elena, Hakamansihay, Hapalanog 103, 37 and 12. So parya na damo pa at aton na harvest, damo pa at produkto nga amot na babaligyan naton yan dito ha City Hall grounds nga tiba. Igin babagsak naton didi ha aton dako nga merkado ha Sheridan Tacloban. Okay. So baga dako nga porsyento, sir, ito natin mga produkto, mga utanon, di tingkan Norte, sir. Sugad. O tama ka bububins, amo manggod ito ran kumbaga ato manggod pan aton focus. Especially nga aton pagkahiluag ang mga agricultural land nga pwede nato ma-utilize for agricultural production. Sa didi nga niton kuan, dito naton source itong tubig di Norte. Ha, kita na ako, may mga tubig pa at salog kung sapa man di kinukuhaan o may nakita ibang source, sir, itong tubig? May dala dila pipira nga na source kita tingang mga gunting nga mga salog or mga water tributaries bububins pero nalipay kita kay may nakita solar operated water irrigation nga tikang mismo han kumbaga nag-ukad talaga kita or may nakita existing spring nga siring pahan common nga local nga tawag burabod aton itiwagin tap tapos sama naton ginhimo nga source para naton solar irrigation especially diha New Kawayan. In fact may dapat kita nagpaka-program nga mga solar operated irrigation system happy pira pa nga mga main agriculture production areas. Ayun. So inin mas ma-oropay dida para di kita baga ma-apekto rin dorogan man, sir, no? Pero bisan may source kita itong tubig, sir, may epekto lagi hapon itong aton mga pananom, sir, itong na-harvest kung halimbawa grabe itong kaservice na kalang may tubig nga pandilig, sir? Oo, tama ka bububits, especially kung ano naton mga produkto, ano naton mga tanom, diri ang mga sunlabbing plants. Bisan pa ito yung madiligan ito aga, madiligan itong kulop. Still apektado ito yung rit sobra nakapapasok, sobra nakadagaang itong sirak na tama direkta mismo nga dahil itong kuan aton mga tanom bububins. So yan na, it's high time nga mas i-intensify pa nato ng urban farming kasi in urban farming manageable in iya. So gin-encourage nato ang tanan nga mga household, ang tanan nga mga purpose beneficiaries. In fact, nagburubarangay na naton purpose focal person paghatag talagahin mga planting materials nga naton tanan mga purpose dire ra mag-independentan allocation na nakukubra kada bulan kundi dapat kada usang household may dahira backyard farm or may dahira mga urban garden pinagi pag-utilize ng mga recyclable materials instead gaglalabog nirang magin basura agin encourage naton nira bububins nga ini nga mga container nga iriglalabog di na nira iglabog himo na nira nga mga container garden. Ayun. Anaton indoor, sir, by the way. Dir ba't maapektuhan? Ano sa bagay indoor hiya? Ito ada kita nakakalamang bububins. Tungod na naton indoor farming technology di Daliti Park nga naton dito Tacloban National Agricultural School talaga. Kumbaga paldo kita na kakalamang kita ito dida bububins kasi kontrolado naton nga tanan nga mga climatic requirement na naton tanom. Pero ka klase para nung pala sa retaad do? Yan na, nag-explore kita magkaibang nga klase ng mga solanaceous crops like ang siling labuyo, ang tarong, ang iba pa nga mga herbs, bungubits. Gini-explore natin kasi amin niya na ang nakikita natin hitaas ang demand din niya aton lokal. Yan. Sige. Anyway, atag ko mo tigayon, sir. May nga ditraton mga parag-uma. Labi na din ang norte nga parte siya na Tacloban. Go ahead, sir. Okay, so para natin mga parag-uma, mga puro pangisda, mas mo pa'y unta kung na-insure niyo ito hiratrohan Philippine Crop Insurance Corporation para at least may malalauman ka mga compensation or damages or bayad ng damages nga mapiktuan itong El Nino. I hope ang ibang mga farmers nga nagpaka-RSBSA, nagpakatanam na, I hope nga nagpaka-insure dito hiya kay when worst comes to worst, at least diri ka maura-ura, may nagyapon niyo paglalauman nga bayad tika ng Philippine Crop Insurance Corporation. May naman kita sapat nga pundo. May kita kaangayan nga pundo nga para igatag natin nga suporta magkaka-damage or magkaka-distroso hin magkaibang mga kalamidad din na sa Tacloban or din naman Eastern Visayas mo Vince. Sir, sir, damang salamat. Oras mo, Burad, mga pahinga. Good morning. Salamat, sir. Thank you. Damang salamat mo, Vince.